Imbere yuko tubandanya igikorwa cy'uyu munsi, reka tubanze twicishe bugufi dusenga Imana. Data mwiza, muremyi w'ijuru n'isi, ikiyaga n'ibirimwo, izina ryawe niryubahwe. Ndagushimiye, ndagukengurukiye ingene wogiye kumva aka karyo kugira ngo mvuge ijambo ryawe, kugira ngo abaryumva ribafashe kandi n'abaryoryumva mu minsi iri imbere, maze rize ribagire ikimazi mu bugingo bwabo. Ndagusavye ngo unyobore, undongore, umfashe ko ndi umunyantege nke, ariko ndasabye ububasha mvajuru buhagararane nanje. Hezagira igikorwa kigiye gukorwa, maze kugira ngo kigire ikimazi kandi kibe icicubahiro n'iteka, kize gishikane benshi ku kugororoka. Urakoze, urabana nanjye mu kanya kose, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Bene data muri Kristo Yesu, bavukanyi bashiki bacu, nonge kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uyu munsi mfise icigisho kijanye no kubatizwa. Kubatizwa nza kubica, ndakuvyigisha mu mice ibiri: kubatizwa hanyuma no kongera kubatizwa. Ayo niyo majambo, niwo mutwe w'icigwa cy'uyu munsi. None kubatizwa niki? Kubatizwa bisigura iki? Reka tubanze twiyumvire. Iyo ugendagenze cyangwa iyo wumvirije hirya no hino, hari imibatizo irenga itatu, mbere ngira ngo irashika no ku 10, ariko hari imwe twagerageje gutoragura kugira ngo kumbure ibe urufatiro abantu bashobore gutahura. Ubwa mbere hari umubatizo bakororera amazi ku mutwe, hari umubatizo basuka utuzi dukeyi mu ruhanga, hari umubatizo wo kwibirizwa mu mazi, hari umubatizo wo gusimba umuriro, hari n'imibatizo yo gukubitwa inkoni. Ibyo vyama vyabaye. Abagerageza kuraba no gukurikirana barabona bamwe bakubitwa inkoni mu buryo kubatizwa, abandi bagasimba imiriro. Ariko umubatizo nyakuri wizewe ko na Bibiliya, ijambo ry'Imana, abizera bategerezwa gukurikiza bakawukora, ni umubatizo wo kwibirizwa mu mazi menshi. Uwo niwo mubatizo wemewe. Iyindi mibatizo yose ni ubusa gusa. Mbega iyo mibatizo imwe imwe iva hehe canke ikorwa n'abandi? Abakatolika, ntabwo ndiko ndabasevya, abakatolika murizi, murabizi, babatiza umwana w'uruyoya amaze imisi 8. Uwo muntu ntabazi n'ico ariko arakora, bakamubatiza agakurana uwo mubatizo, bakavuga yuko uyo muntu yabatijwe ntazi n'ico yakoze. Ahandi nabonye bariko barabakubita inkoni, sinzi ko ari uburyo bwo gukomezwa, babakubita inkoni, aca imbere ya padiri bamukubita inkoni, amuramutsa aca agenda. Yewe nabonye ari igitangaza. Ariko umubatizo nyamubatizo ni ukuri, nagira ndababwire bakristo mwumva icyo mukwiye gukora, mukwiye kubatizwa mu mazi menshi, nk'uko Kristo umwana w'Imana nawe yemeye akinjira mu mazi menshi akabatizwa kugira ngo ashitse ukugororoka kose. Nuko rero ibi nibyo nagomba kubanza kubabwira mu ntangamarara. Iyo mibatizo yose uko ari nayidondaguye irenga 6 hano, uwo twizera ni umubatizo wo kwibirizwa mu mazi menshi. None umubatizo wo mu mazi menshi usobanura iki? Canke kubatizwa by'ukuri bisobanura iki? Kubatizwa bisobanura kwinjira mu muryango w'Imana. Kabiri, ni ikimenyetso cy'ubutumwa bwiza. Mvuze gutyo ntushobora kuntahura. Ikimenyetso cy'ubutumwa bwiza ni uko umuntu yabwiye ubutumwa bwiza akizera, amaze kwizera asaba ko bamubatiza. Rero number 1 ni ukwinjira mu muryango w'Imana. Number 2, cyangwa ikigira kabiri, ni umwimbu cyangwa ikimenyetso cyo kwizera ubutumwa bwiza. Aho ndibaza ko tujanye. Dusomye amajambo tubona muri Mariko igice cya 16 umurongo wa 15 kugera 16, 20 gusa. Twagomba dusome aya majambo turabe icyo atubwira kuri insiguro y'umubatizo icyo ari cyo. Nagusaba ngo ntege amatwi kugira ngo tujane, wumve amajambo y'Imana icyo aguhanura. Yarampanuye, nawe aguhanure, agufashe. Mariko 16 umurongo wa 15 kugera 16. Arababwira, arababarira ati: "Nimugende muje mu bihugu byose, mubwire abaremwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azokizwa, ariko utizera azotsindwa n'urubanza." Ngaha rero navuze yuko ari ukwinjira mu muryango w'Imana. Nakubwiye yuko ari ikimenyetso cyo kwizera ubutumwa bwiza. Yesu atumye abigishwa biwe, babwira ati: "Genda mu mahanga yose mubigishe abizera." Ikimenyetso cya mbere ni ukwizera, hanyuma abatizwe. Uwizera akabatizwa azokizwa. Ni ukuvuga rero ukubatiza ni ikimenyetso, ukubatizwa ni ikimenyetso cy'uko wizeye ubutumwa bwiza. Mu gihe utarizera ubutumwa bwiza, ntushobora kubatizwa. Kubatiza umwana w'uruhinja, abazi iki? Nta n'icyo amenya. Ni nacyo gituma umubatizo mwiza ari umubatizo w'umuntu akuze, ashobora gutahura icyo ariko arakora, ko yumvise ubutumwa bwiza maze akizera, hanyuma akabatizwa. Ariko utarizera ngo amaze gutsindwa n'urubanza. Abantu bumva ijambo ry'Imana ntibizere batsinzwe n'urubanza imbere y'Umwami wacu Yesu Kirisito. Rero ngicyo ikimenyetso cya mbere cyangwa cyo kubatizwa bivuga. Kubatizwa kandi, iyo tugenda dusoma ijambo ry'Imana, ni ikimenyetso cyo kugera cyangwa no kugera ikirenge mu cya Yesu Kirisito. Yesu Kirisito, umwana w'Imana, nawe yarabatijwe. Ntabwo tubona ko yabatijwe ari uruhinja, ntabwo tubona ko yabatijwe afite umwaka umwe cyangwa imyaka 2. Yabatijwe ari umugabo w'imyaka 27, yabatijwe ari umugabo. Ni nacyo gituma twikwiye kubatiza abantu bakuze, bashobora kumenya ukuri, batahura ukuri, batahura icyo bariko barakora. Dusome Mariko 1 umurongo w'9. Dusome Matayo, sorry, dusome Matayo igice cya 3. Murantunge ngaho, igice cya 3 umurongo wa 13 turageza 17. Kubatizwa kwa Yesu, navuze ko ari ukugera ikirenge mu cya Yesu. Icyo gihe Yesu ava i Galilaya ajya kuri Yorodani, aje kuri Yohana azanywe no kubatizwa nawe. Ariko Yohana agomba kumwangira ati: "Ko ari jewe nkwiye kubatizwa nawe, none uje kuri jewe?" Yesu aramwishyura ati: "Bikunde, kuko ari byo bidukwiye ngo dushitse ukugororoka kose." Bunaramukundira. Yesu amaze kubatizwa acava mu mazi, maze ijuru riruguruka, abona Mpwemu w'Imana amanuka asa n'inuma amugwako. Buno rero ijwi riva mu ijuru riti: "Uyu niwe mwana wanje nkunda akampimbara." Maranata. Yesu yaje kuri Yohana ngo amubatize. Twabyumvise, Yohana atangura gutinya ati: "Oya, isi no kubatiza, niwe ukwiye kumbatiza." Ariko Yesu aca bugufi aramubwira ati: "Bikunde umbatize kugira ngo nshikane ukugororoka kose." Rero iyo tubatizwa, ijambo ry'Imana rivuga ko ari ugushyitsa ukugororoka kose. Yesu yashikije ukugororoka kose. None natwe ni kubera iki tutobatizwa muri ayo mazi menshi ngo dushikane ukugororoka kose? Wewe ubatizwa mu mazi make. Umva icyo ijambo ry'Imana rikubwira: ikintu cyose Bibiri itakubarira ntukwiye kugikora. Uranyumva, mwene data ngaha? Nawe mwene data uzumva aya majambo, ikintu Bibiri itakubwira ntugikore. Ivyo bakubwira ataho vyanditse, bavuze uti: "Vyanditse ibi mubatiriza abana b'uduhinja vyanditse?" kugira ngo bakwereke aho vyanditse. Ntaho vyanditswe. Kubatiza ni ukubatiza abantu bakuru. Igihe Petero yavuga ubutumwa i Yerusalemu, habatijwe isinzi ry'abantu bakuze, abagabo bakuze, ntabwo bari abana. Nuko rero iyo tuvuga ijambo ryo kubatiza, no kuraba neza, ntitupfe gukurikira gusa. Abantu benshi bakurikira ngo nuko mama yavukiye mu idini, ngo nuko ngo iryo dini ngo nanjye narivukiyemwo, ngo nuko harimwo abantu benshi. Haba namba, icyo si cyo gisobanura idini ryiza. Idini ry'ukuri ni ukuraba icyo Bibiliya ikubwira, akaba ari cyo ukora. Ibyo nabyo bakubwira babyita dogmas. Izo dogmas nazo zasizweho n'Abakatolika. Dogmas bisobanura gushyiraho ibintu, kuvuga ibintu, kuzana ibintu ukabihereza abantu ntibabaze, bakavyemera uko nyene, bati: "Ndiyo bwana." Iyo niyo dogmas. Rero bemera abantu amadogmas, ibintu bitagira insobanuro, ataho bihagaze muri Bibiliya. Okay, kubatizwa rero kandi ni ukuvuka ubwa kabiri. Reka dusome mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu cyanditswe na Yohana. igice cya 3, umurongo wa 4 n'uwa 6. Dusome. Yesu aramwishyura ati: "Nukuri, nukuri, ndakubwire, iyo umuntu atabyawe ubwa kabiri ntashobora kubona ubwami bw'Imana." Nikodemu aramubaza ati: "Umuntu ashobora ate kuvyagwa ashaje? Mbega yoshobora gusubira mu nda ya nyina akavuka?" Yesu aramwishyura ati: "Ni ukuri, ndakubwire, iyo umuntu atavyawe n'amazi na Mpwemu ntashobora kwinjira mu bwami bwo mu ijuru. Ikivyawe n'umubiri naco n'umubiri, ikivyawe na Mpwemu naco ni mpwemu." Imana ishimwe cyane. Hano turumvise neza icyo kubatizwa bisobanura. Nikodemu yari umukuru wo mu Bafarisayo, nawe ntiyarazi aya majambo, nubwo yarazi byinshi, ibintu yabisobanukiwe. Nuko rero uyu munsi ushobora kuba uzi byinshi, utahura byinshi, uzi byinshi, ariko umubatizo nyawo ubu Yesu ariko aravuga, utujana, utwerekana ko tuvutse ubwa kabiri, utawuzi. Nkuko Nikodemu yari umunyabwenge, ko Nikodemu yari umukuru wo mu Bayuda, ariko ntiyarazi izi nkuru. Nuko rero iyo tutarabatizwa tuba turi mu kameremere k'umubiri, kuko tuba twabyawe n'umubiri. Ariko iyo tubatijwe, twemeye ubutumwa bwiza, tuba tuvutse mu buryo bw'impwemu. Ijambo ry'Imana ritubwiye yuko ikivyawe n'umubiri nacyo n'umubiri, ikivyawe n'impwemu nacyo n'impwemu. Kubatizwa rero ni ikindi kimenyetso cyerekana ko tuvutse ubwa kabiri. Gatatu, ijambo ry'Imana rikomeza ritubaza, nako si ukutubaza, ni ukutwigisha kugira ngo dutahure uyu mubatizo. Umubatizo usanga abantu bagenda babatizwa uko bigombera, bakavuga ngo ni abakristo, bakemanga, ariko ijambo ry'Imana bakarica inyuma, bagakora icyo byita dogmas, ibintu bitabazwa, ibintu udasubira kubaza. Kubatizwa rero kandi n'ikimenyetso cyo guhambanwa na Kristo, kuzuranwa nawe, kugendana ubugingo budashira. Amen. N'amajambo meza cyane. Kubatizwa, guhambanwa na Kristo, kugendana, kuzuranwa nawe, kugendana ubugingo budashira, niyo nsiguro y'aya majambo cyangwa y'iri jambo rivuga kubatizwa. Dusoma Abaroma ni 6, turasoma umurongo wa 3 turageza 4. Cyanke ntimuzi yuko twese ababatirijwe kuba muri Kristo Yesu twabatirijwe kuba no mu rupfu rwiwe? None rero kubatizwa kwatumye duhambanwa nawe, tuba mu rupfu rwiwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe mu bapfuye n'ubwiza bwa Data wa twese, aba ariko natwe tugendana ubugingo busha. Amena. Hano turumvise kubatizwa n'ikindi kimenyetso cyo guhambanwa na Kristo, ukazuranwa nawe, kandi ukagendana ubugingo bushasha. Guhambanwa nawe bisobanura guhamba akameremere k'imibiri yacu, hanyuma twazuranwa nawe tukazukana ubugingo bushasha, tukagendana ubugingo. Kubatizwa niyo nsobanuro yabyo. Nuko kubatizwa ni insobanuro nyinshi, ariko bihurira ku kintu kimwe. Ngomba kukwereka umwimbu wo kubatizwa, cyanke akameremere ko kubatizwa, cyanke icyo kubatizwa kumaze, nk'uko Bibiliya igenda bitwereka. Kubatizwa ni ukubatizwa mu rupfu rwa Kristo, guhambanwa na Kristo, tugendana ubugingo. Ibyo namaze kubivuga. Ni ikimenyetso cyo kwambara Kristo. Amen. Wowe unyumviriza ukumva ubutumwa bwiza, nagusaba ngo usubiremo aya majambo, ugende urabe Bibiliya nawe, ukurikire, usome, urabe. Ni ukuvuga ni ikimenyetso cyo kwambara Kristo. Ijambo ry'Imana ribishingira intahe. Dusome Abigaratiya 3, umurongo wa 27 na gushitsa 29. Kuko mwese ababatirijwe kuba aba Kristo mwambaye Kristo. Amena. Ntihashobora kuba Umuyuda cyangwa Umugiriki, ntihashobora kuba umugurano cyangwa uwidegembya, ntihashobora kuba umugabo cyangwa umugore, kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu. Ko muri aba Kristo, muri urubyaro rwa Aburahamu, murabaragwa nk'uko byasezeranye. Maranata. Ni ukuvuga yuko iyo tubatizwa, tuba twejeje kubatizwa, twambaye Kristo. Abantu batubonamwo ishusho ya Kristo, kuko niko ijambo ry'Imana rivuze ngo ni ukwambara Kristo. Nubwo abantu batatubona mu buryo bw'umubiri ko Kristo aboneka muri twebwe, ariko muri twebwe Bibiri ivuze yuko ko ari ukwambara Kristo. Kandi noneho abantu bashobora kutubona mu buryo bw'ingeso zacu, kuko twamaze kwemera ijambo ry'Imana, tukabatizwa, tukagendana ubugingo. Abantu bashobora kubona ko ari cyahindutse mu bugingo bwacu, kuko twambaye Kristo, tugendera mu nzira Kristo agomba. Nuko rero ikive tubatijwe, kandi ntihabaho Umuyuda, ntihaba Umugiriki, ntihaba umugore cyangwa umugabo, ntihabidegera, twese tuba turi umwe muri Kristo Yesu. Nuko rero ko turi muri Kristo Yesu, ko byagenze gutyo, turi urubyaro rwa Aburahamu. Byumvikana tuba twinjiye mu muryango w'Imana. Israheli, urubyaro rwa Aburahamu, twese dukomoka kuri Aburahamu. Ariko noneho Imana ifise umuryango wayo yitoranirije, Israheli, ubwoko bwayo. None rero iyo tubatijwe tukambara Kristo, nta tandukaniro ry'Abayuda n'Abagiriki, twese tuba twambaye Kristo. Ni ukuvuga natwe tuba twinjiye mu muryango w'Imana. Kanatsinda niko bimeze.